In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introimus altare Dei. Et aedificatur vita mea. Iudica me, Deus, de sine causa mea vegentem sancta, quamquam iniqua dolosa erui me. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quaere me repelisti et coeptisti in taedo, non fidulum amicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibunt altare Dei et iubicatabunt vita mea. Confitebor tibi cithara, Deus, Deus meus, et quassam, vereque ergo turbas me. Spera in Deo, coniuncta confitebant. Iubor illis salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibi altare Dei. Ad edificatio fonditam meam. Ad terram nostram mirabile Domini. Difficilem et terram. Confiteor te, Beata Maria, semper Virgine, patrem meum cernam via certis et sanctos Apostolos Petrum et Paulum et sanctas potestates, quia peccavi nimis quaesatione meam et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, via certis et sanctos Apostolos Petrum et Paulum et sanctas potestates, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis quaesatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentia nostra pro remissione peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens misericordes Dominus. Amen. Deus, tu confessus aedificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare timor nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Fac mecum, Domine, siam in bonum, ut videant qui me odirunt et confundantur. Quoniam tu, Domine, adiuvisti me et consolatus es me. Inclina, Domine, aurem tuam et exaudi me, quoniam inops et pauper sum ego. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Fac mecum, Domine, siam in bonum, ut videant qui me odirunt et confundantur. Quoniam tu, Domine, adiuvisti me et consolatus es me. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iucundia nostra, quaesumus, Domine, benigno favore prosequere, ut sicut ab alimentis abstinemus in corpore, ita a vitiis eunemus in mente. Per Domum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui beatum Ioannem tuo amore succensum inter flammas in oxium incedere fecisti, et per eum ecclesiam tuam nova prole fecundasti, praesta ipsius suffragantibus meritis, ut igne caritatis tuae vitia nostra curentur, et remedia nobis aeterna proveniant. Per Domum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Numeri. In diebus illis convenerunt filii Israel adversum Moysem et Aaron, et versi in seditionem dixerunt: Date nobis aquam ut bibamus. Ingressusque Moyses et Aaron dimissa multitudine tabernaculum foederis, corruerunt proni in terram, clamaveruntque ad Dominum, atque dixerunt: Domine Deus, audi clamorem huius populi, et aperi eius thesaurum tuum, fontem aquae vivae, ut satiati cesset murmuratio eorum. Et apparuit gloria Domini super eos. Locutusque est Dominus ad Moysem dicens: Tolle virgam et congrega populum, tu et Aaron frater tuus, et loquimini ad petram coram eis, et illa dabit aquas. Cumque eduxeris aquam de petra, bibet omnis multitudo et iumenta eius. Tulit igitur Moyses virgam, quae erat in conspectu Domini, sicut praeceperat ei, congregata multitudine ante Petram, dixitque eis: Audite, rebelles et increduli, numde Petra ac vobis aquam poterimus eicere, cumque elevasset Moyses manum, percutiens virga bis silicem? Egressae sunt aquae largissimae, ita ut populus biberet et iumenta. Dixitque Dominus ad Moysem et Aaron: Quae nunc eridistis mihi, ut sanctificaretis me coram filiis Israel? Non introducetis hos populos in terram, quam dabo eis. Haec est aqua contradictionis, ubi iurgati sunt filii Israel contra Dominum, et sanctificatus est in eis. Deo gratias. In Deo speravi, cor meu, me traductus sum, et efflorit caro meo, et ex voluntate mea confitebor illi. Ad te, Domine, elevavi, clamavi, Deus meus, ne silas, ne descedas a me. Domine, non secundum peccata nostra quae fecimus nos, neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Domine, ne mereris iniquitatem nostrarum antiquarum, cito anticipent nos misericordiae tuae, quam pauperes facti sumus nimis. Adiuva nos, Deus salutaris noster, et propter gloriam nominis tui, Domine, libera nos. Et propitius es peccatis nostris propter nomen tuum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore venit Iesus in civitatem Samariae, quae dicitur Sichar, iuxta praedium quod dedit Iacob Ioseph filio suo. Erit autem ibi fons Iacob. Iesus ergo fatigatus ex itinere sedebat sic supra fontem. Hora autem quasi sexta. Venit mulier Samaria haurire aquam. Dicit ei Iesus: Da mihi bibere. Discipuli enim eius abierant in civitatem ut cibos emerent. Dicit ergo ei mulier illa Samaritana: Quomodo tu, Iudaeus cum sis, bibere a me poscis, quae cum sum mulier Samaritana? Non enim coeutuntur Iudaei Samaritanis. Respondit Iesus et dixit ei: Si scires donum Dei, et quis est qui dicit tibi: Da mihi bibere, tu forsitan petisses ab eo, et dedisset tibi aquam vivam. Dicit ei mulier: Domine, neque in quo haurias habes, et puteus altus est. Unde ergo habes aquam vivam? Nonque tu maior es pater nostro Iacob, qui dedit nobis puteum, et ipse ex eo bibit, et filii eius, et pecora eius? Respondit Iesus et dixit ei: Omnis qui bibit ex aqua hac sitiet iterum. Qui autem biberit ex aqua quam ego dabo ei, non sitiet in aeternum. Sed aqua, quam ego dabo ei, fiet in eo fons aquae silientis in vitam aeternam. Dicit ad eum mulier: Domine, da mihi hanc aquam, ut non sitiam neque veniam huc haurire. Dicit ei Iesus: Vade, voca virum tuum et veni huc. Respondit mulier et dixit: Non habeo virum. Dicit ei Iesus: Bene dixisti, quia non habeo virum. Quinque enim viros habuisti, et nunc quem habes non est vir tuus. Hoc vere dixisti. Dicit ei mulier: Domine, video quia propheta es tu. Patres nostri in monte hoc adoraverunt, et vos dicitis, quia Hierosolymis est locus ubi adorare oportet. Dicit ei Iesus: Mulier, crede mihi, quia venit hora quando neque in monte hoc neque in Hierosolymis adorabitis Patrem. Vos adoratis quod nescitis, nos adoramus quod scimus, quia salus ex Iudaeis est. Sed venit hora, et nunc est, quando veri adoratores adorabunt Patrem in spiritu et veritate. Nam et Pater tales quaerit qui adorent eum. Spiritus est Deus, et eos qui adorant eum in spiritu et in veritate oportet adorare. Dicit ei mulier: Scio quia Messias venit, qui dicitur Christus. Cum ergo venerit ille, nobis annuntiabit omnia. Dicit ei Iesus: Ego sum qui loquor tecum. Et continuo venerunt discipuli eius, et mirabantur quia cum muliere loquebatur. Nemo tamen dixit: Quid quaeris, aut quid loqueris cum ea? Deliquit ergo hydriam suam mulier, et abiit in civitatem, et dicit illis hominibus: Venite et videte hominem, qui dixit mihi omnia quaecumque feci, numquid ipse est Christus? Exierunt ergo de civitate et veniebant ad eum. Interea rogabant eum discipuli dicentes: Rabbi, manduca. Ille autem dixit eis: Ego cibum habeo manducare quem vos nescitis. Dicebant ergo discipuli ad invicem: Numquid aliquis attulit ei manducare? Dixit eis Iesus: Meus cibus est ut faciam voluntatem eius qui misit me, ut perficiam opus eius. Nonne vos dicitis, quod adhuc 4 menses sunt et messis venit? Ecce dico vobis, levate oculos vestros et videte regiones, quia albae sunt iam ad messem. Et qui metit mercedem accipit, et congregat fructum in vitam aeternam, ut et qui seminat simul gaudeat et qui metit. In hoc enim est verbum verum, quia alius est qui seminat, et alius est qui metit. Ego misi vos metere quod vos non laborastis. Alii laboraverunt, et vos in labores eorum intruistis. Ex civitate autem illa multi crediderunt in eum Samaritanorum, propter verbum mulieris testimonium peribentis, quia dixit mihi omnia quaecumque feci. Cum venissent ergo ad illum Samaritani, rogaverunt eum ut ibi maneret. Et mansit ibi duos dies, et multo plures crediderunt in eum propter sermonem eius. Et mulieri dicebant: Quia iam non propter tuam loquellam credimus, ipsi enim audivimus et scimus quia hic est vere Salvator mundi. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Intende voci orationis meae, Rex meus et Deus meus, quoniam ad te orabo, Domine. Supplicat Dominus et efficitur manibus tuis, et laudem et gloriam nomini sui, et utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Oramus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper dare gratias agere, Deus, Domine sancte, Pater omnipotens et aeterne Deus. Qui corporali unio vitae comprimis, mentem elevas, virtutem elargis et praemia per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant Domine nationes et firmant potestates caeli, utrimque virtute adequata Seraphim soci exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admittere Ioveas, deprecamus, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Est enim calix sanguinis mei, novi et testamenti mysterium Filii, haec quatiscumque facitis, memorandum meum. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis rataribus moniti, divina institutione formaremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Domine nos audiens. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in discursatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro meo, Domine Deum nostrum. Misericors vestri, omnipotens Deus, te dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam et solemnem remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordes Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intreris sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Qui bibit aquam quam ego dabo ei, dixit Dominus, fiet in eo fons aquae salientis in vitam aeternam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Huius nos, Domine, perceptio sacramenti monedat a crimine et a caelesti regno perducat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecte cibo potuque, caelestis Deus noster, te supplices exoramus, ut in cuius haec commemoratione percipimus, eius moniamur et pecebus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humiliata capita vesta Deo. Praesta quiescens, omnipotens Deus, ut qui in tua protectione confidimus, cuncta nobis adversantia ti adiuvante vincamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, in ipso vita erat, vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, non comprehenderunt. Fuit hoc missa Deo cum evangelii gentes in mundum, et testimonium peribere illum suum credere per eum. Non erat ille sed testimonium peribere de lumine. Illa lux vera quae illuminat omnem hominem veniet in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus ne cognovit. In propria venit, et sua non receperunt, quod quantum receperunt Deum, eis potestas filios Dei fieri. His qui credunt in nomine eius, qui nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit cum nobis, et illum gloriam merum quam unigeniti ab Patre, plene gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave plena gratiae, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis postfex in domus tende. O clemens, o pietosa Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Dea trifungens nostra, mirificus pompa reclamante propices respice, et intercedente gloriosa Immaculatae Virgini Dei Genitrice Maria, cum beato Iosephe eius sponsu et beatis Apostolis et tuis Petro et Pauli et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et ratione sancti Basilicae pretius defundimus, misericordes et dignum exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Michaeli defendant, praedo contemplissem insidias diabolicae presidium. Impreter ille Deus, supplices imprecamur, qui princeps pestilentis est ad nos suspiros malignosque oppressionem animarum praebunt in mundo, divina virtus inferum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.